benim akem. Şağında bir mekemege basılıq bolıp saylandı. Basılıq bolıp saylanğan günleri şağarak ağzılarınız ölen bir gelikte kat kuan bedik. Енді мектепке мені шофер әкеліп таслайды, қайтарсын шофер алып қайтады деп ойлайтын едім. Бірақ қателесіппен. Жаңа орныңыз оң болсын. Рахмет. Аға! Аға, ау. Басылық болғаныңыз бен құтылықлайман. Рахмет, балам. Министр болың. Аумин, айтқаның кесін. Аға, құтылықлайман. Айна, қызым, келін, отырым. Қалай, оқыларыңыз жақсы ма? Жақсы, бүгін мен 2-5 алдым. Жақсы, бәрекелла. Хе, жанларым, дейді. Енді ағаңыз не қалесеңіз, хамесін орлайды. Оо! Сонда не қалай батыр бұлар? Сен айт. Аға, не го? Шоферіңіз мені күнде, күнде мектепке апарыпқа малып қайтсын да? Неге сені? Мені де апарып алып қойту керек? Аға, оңынан кейін маған қымбат бақалы телефон керек. Әй, бір кабинетте отырғанды болып кеттің го? Ау, ең болмаса үйде тыныш қойында мені? Ау, енді балаларың тілегін орламайса ба? Кешіресілер, ешқайсыңызға өте бере алмаймын. Sen de hiç nersi aytpaq qoy. Senin de tilegingdi orlay almayman. Bileman ne sorap atqanda. Altın yüzük deysen, altın sırğa deysen, aytur bir zatlar aytasan. Nanday qılamız? Tınç oturi bir dım jaqsı çay içsek qalay bolad? Bola ma? Qani aldıq qani? Çaylanış şoyun. Çay iç bolğandan keyin sabaqlaryñızğa jaqsı itvar menen qarap, ya? Mhm. Yaxşı. Qalıp qoyman. Mhm. Besti kunde alu kerek. Hatta jumısqa adam atığın bolsa da, olardan aqşa almaydı. Üyge adamlar sizge sawğa dep anamla kelse de, бәрін қайтарып жібереді. Бізде әзір бос орын жоқ. Егер болып қалса, сізге хабар береміз. Аға, атағанымды беремін. Не қылсаңыз да пайдасы жоқ. Маған сенің ақшаң керек емес. Маған жұмыстың көзін білетін адам керек. Аға, жұмысқа адам хабарлап отыр деп естідім. Сізге хабарлассам, өзі біледі деді. Аға, мен бақыттың жиені едім. Шерзатбектің мұғалімінің сіңлісі едім ғой. Аға, мен тәңір жіберіп еді. Аға, сеніміңізді ақтаймын. Шоферіңіздің балдызы едім. Аға епіліп қарастырып көріңсе, орын бар дегеннен кейін келдім. Кешіресіздер. Маған кімге жақылығыңыз бар екендігі ақметілмес. Маған осы жұмысты рауажландыра тұғын. Осы тарауды жақсы білетін адам керек маған. Бара берім, боссыз. Әне сондай. Хәтте ағайындарымызды де жұмысқа алмайды. Ағайындарымыздың көбісі әкеммен наразы. Исыр, исыр, исыр! Уай, оу! Жаның бар ма? Исыр сатез! Исыр батырмыз қо! Ай, мұна қайнаға мен сөйлесіп, қасына жұмысқа өткеніңде, мұна машинды өзгертіп алар ма едік? Ой, оу! Келістіріп, басылық боламан деп өзінен кетіп қалды жүді. Ау, не қылады қасына жұмысқа алғанында? Жалғыз бір туысқа інісісен. Ау, жәрдем етуге болады ғой. Hey, жеңгем менен сөйлесіп көрсем бе екен, ей? Ау, шешем, мен сөйлессем пайдасы жоқ. Ол туасына мін жүрген машинасы мен балаларын оқуға да апармайды екен ал. Өзінше таза істеймін деп жүрген ғой. Әй, осы қайнаға мен және бір ауыз сөйлесіп көруім керек ау. Ау, сөйлестім, пайдасы жоқ. Мына істеп жүрген жұмысыңнан айырылып қалма деп жіберді. Ау, есабын тапқанлар 2-3 жерде сізге батыр ғой. Не қылады тапсы? Ярым штатқа алып қойғанда. Яхшы, қош көреміз. Қашанға шекем тұрады десең сол ауазымда. Қайнағаның ойы, егер сені жұмысқа алса, ол жерде сенің өсіп кетуіңнен қорқады ол. Па, келістіре,
Tap palkerlerden söylegendey kıldın go. Sen kayaktan bilesen o niye oylap jürgen? Hau, rast go. Hau, sen kaynağa karaganda şakalawsan. Menin ornuma seni paydalanıp bayıp ketet dep korkadı ol ne? Kaydım. Özünün bir oylagan bar şıgar. İter iter yaşı basımda ortpay. Ay, yaşı. O bolsa? Vay vay. Bol bol. Oy oy. Osı maşınımı satıp satım şok kılım kerek au. Au. Ne deydi mino? Basın isli mi? Satpayman bul akemden kalgan maşın. Bunu jaqsılap oğlap yerden taksabat etem deп отурман. Пай, сенин мына тырылдап отурган машинага ким минеди? Оо, мал базардагылар минет. Сен минбесең башка минет турган адамдар табылады. Ай, яхшы кой. Башында ортта сыр сыр. Сага бир нерсе айта алмайсам? Сыр сыр сыр. Ой ой. Кирин. Мүмкүн бе? Азиз Полатович, кеше келген Кубанч деген бала жаңы келип тур. Не дейди? Сиз менен сөйлөшүм керек дейди. Жакшы, келсин, чакыр. Азыр. Ассалому алейкум ага. Ва алейкум ассалам. Кел. Ассалому. Отур, отур. Хош кызмет. Жумуш боюнча го. Retlestirip körüngse. Men sağan neşi mert aytıman? Hazır 5-inci mert gelip turuğunda. Hau senin diplomun bizim tarağa uluma doğru kelmeydi. Aga endi hazır eşkim diplomu doğru keleme, kelmeyme, oğan karab atırgan jok. Kalegin yerinde islep atırgo. Men mi oqqan balların köbüsü başqa tarağa jumsa kirip ketti. Sen mağan aql üretüge keldin be? Yağa oğa, aytıp atırman da. Ağa. Ulan şaypıl kılarsız. Şene de baska atağanım var. Bul ne? Sizge şaypıl de bak egenim. Kaltana sap koy. Şınke öldün. Kaltana sap koy. Hau, rası aydı batırman. Şınke öldün. Ala berin. Yakşı. Şın kiyüldün bolsa ne kılamız endi? Meyli. Ağa, iş kısım bam. Arka inala verin. Bär şın kiyüldün. Mine. Rahmet ağa. Ne kılayın ağa? Şumsuzka arıza jazayın ba? Savatın bar ma, oku. Bunun ne ağa? Menin şumsuzka alınganım hakkındağı berip ba? Kol koyu kürük be? Kaç yerge koyayın? Heş yerge kol koymaysan, ısı kağızda alıp bankke barasan. Süytüp müne kağızdağı körsetilgen esap betine şaypıl deyip atağın akşandı ötkürüp gelesen. Ağa men eş nersege tüsünbey atırman. O'nun tüsünbeytin yeri jok. Hau kem tämillengen, jalgız baslı insanlarga jardan beresen. Savap boladı. Hau ağa men o'nu ötüp ötkör almayman? Nege ötkör almaysan? Ha men onu birden karz alıp geldim ko özüm. Ha onda mağan kala vereceksen bunu. Endi men jumsa ötkerip beriniz üçün ağa. Onda alda kaltağın sal. Sol algan adamına kaytarıp aparıp ber bar. Ağa sizge ataba geldim. Kaltağa sap koy. Kaltağa sap koy dedim al. Al kaltağa sap koy. Yaxşı yaxşı. Çık git bul jerden bar. Ağa kaltağa sal çık git bar. Oylam görmeyiz mi? Şak, şak kabinetten. Yakşı, yakşı. Ey ahmak. Peri. Şakırdınız mı? Jağbalan türünü yadıp kaldı. Kaytıp kırgız bilsin bu jörge. Tündüklü mü? Tündüm. Kiyin, kim jumus sorup kelse de, kay jerde okuğan, diplomu doğru keleme, kelmeyme, barlığın anıqlastırıp, ondan kiyin mağın jöresen. Oluma? Tündüm. Orın basarınız bahtın ağayını men dedi. Sodan kiyin jiber bedim. Bol jerde ağayınşılık jürmeydi. Jumustun közün bilet oğun, talap şağın, usu tarau boyunca oqıgan kadırlarda alımız kerek. Tünüklü mi? Tüsündüm.
Ruhsat be. Boldu, bara ver. Biz akemizdin kanday eken bilsek de, üyde tılış koymayımız. Apa, men keldim. Hau, keldin be? Bar kollanın çoğu, kimin de almasır, ağan da kiyatır, birge uqatanam, sekşi mi? Apa. Hau, balam. Klasta uyduğun balardı, köbüsünün ağasının şoförleri alıp keterdi. Hı-hı. Al menin ağamın basılıp bulğana bir yılan astı. Eliğe şikim apargan jok, ya akelgen jok mektepke. Balam, ağam öz sonday. Onu özüne men de aittim. Klasımın balarının bär aytıp atır go. Nege ağam basılıp bulatıra, şoförü mektepke akelmeydi deydi. Sebep sen basılıp emessen. Ağa, hey. Klasımın balarının bär mektepke ağasının şoförü menin keledi. Aha. Nege mağam mümkün emes? Balam, senin baskılarımın jumsun bolmasın. Sen en basılısı sabahında oğı, bolama? Baska bıl boyunca mağın soru bere berme. Bir yıldan beri o soru beruge hiç şaşamaysan bu sen? Bar, kimlerimde özgürt? Hau ne ilat aratıra aparıp kelgende? Künde aparıp atkan joksan mı? Sağında sol şeret kaytkan gap tiyisli. Yakşıma, baskılarımın jumsun bolmasın. Oğun orna şaya uqatında akel azır ketin gerek daru. Yakşı, çesine basılık. Aziz, ana, üydün qasındağı Gülmer apa bar go, Türkiyaga qatnaytugun. Sobağana zor kiyimlerdi akepti. Ha, mesin kiyip gördüm. Sonun içinde ekeu zor bop jarastı go mağan. Renglerde muşni bop tüstü. Sonu, akşası da qımbat emes. Sonu, aperse, bölperge de beretken. Boldu. Alo, Bak. Alo, Aziz Bulatovich. A, 4 kamaz şevin kelu kerek edi, keldi mi? Hazır söylestim, 1 saatlardan keletin boldu. 1 saatdan söylestin be? Alo, alo. Sol kelgen vaqtda özün qadağala, bolama? Ya. Men hazır baraman, yaxşı mı? Yaxşı. Ne qıl deb atırdın? Eş nersi? Kün men qur söyleyip atırman ba sağa? Men keldim. Oho, menin bilgiş qızım kadırıp tuğum ne? O, kel. Kel qızım. Kimlerin dalmasırıp kel? Hau, kızım. Кешиктин го. Маршрут күтүп калдым. Бәр толып келе берет. Ондан базарга келип болуп да көп туруп калдым. Уактымдын бәр жолго кетип калатыр го. Яхшы. Ой, кимлерин алмастырып коңжуп ке азыр окачыбыз. Мен да азыр келдим. Сиз де азыр келген болсаңыз, жумусуңуздан кайтасын алып кетүүңүзгө болот го. Ага. Яхшы, яхшы кызым. Ашулана берме. Кимлерин алмастыр? Кел, шайшабыз. Сенден башка эч ким өтпөйтүн чыгар. Baslık bolaman dep bratalı çesine boldun go sen. Qoğunsa atadan xabar aldınız ba? Gapta buruğa şiversen ya. Ala, hazır Şerzattan oqat berip beremen. Şay suuna qaraŋ, tez-tez xabar alıp turuŋ. Yaxşı, azanda jumısqa ketip baratıp tur, şay berip kettim. Hau, oqatın da kelse, oqat jemis be bul? Oy bay, yaxşı. Bir gelse tığın kaspislerin de akemdi körüge közü jok. Mına Aziz degen adam bizlerge jumıs silepbey jak. Kalay bolmasın bunu jumıstan şıgaruğumuz kerek. Eş bizlerge nan beri jak emes. Dürs. Ötkende ana Kuanıştı da aldığına bir ekmerte jiberip edim. Eş akşa almaydı. Kuanışı kim? Au bizim jiyen ne? Hazır aradan bir yıl öttü. Mına baslıktı. Jumıstan çıkarudun yolunu oylawımız kerek. Bolmasa sağan da, mağan da nan jok. Kayaktan kelgen bäle bul? Bilmedim. Ya özü paydalanbay? Ya bizlerge paydalandırmayt. Ay köremiz de. Burungu mekemede birge esleşken adamlar menen kalay esleşken eken ha? Ay ol adamlar da Bizar bu kütken şıkar ha. Tanrı ağa. Bılayınca tüs bıratığın paydalarga seni kredit alıp taslap edin. Yendi aylığımdan barlığı kreditke getip dur. Men de soğuk kal. Kullası mına Aziz. Hiç kimde paydalandırmayacak.
Yaxşı. İlacı bular. Qana quy. Qana. Tanır ağa? Ha. Mende bir usunus var qo. Ne usunus? Bizinin adam salayıq ba? Şimda dur soytasan ha. Usu basılıq qayıqqa baradı, qayıqqa qoyadı. Qay yerlerde oturadı. Bizden ağımız gerek. Bu masa şatak. Kim biz alsak bu? Şoförü var mı? Hey aytqanday. Şoförü özimizdin adam ha? Oo. Oldu. Şoförmen sölüsemiz. Bir alayıq. Qapımın ma bär jaqsı bolup ketedi. Bizlerge de ömet külüp bağar ha? Amalıq bolsun. Кел. Айзиза ага мүмкүн бе? Кел. Кеше картиналарга бүйрүтпө берген экенсиз. Ооба. Сол тайын болупту. Бүйрүтпөнү алган жигиттин мыйзы келипти. Келиң, кире бериң. Ассалому алейкум Айзиза ага. Ва алейкум ассалам. Алишер, дароо алып келипсиң го. Энди силер айткан убакта ороломасак болмайды го. Рахмет иним. Сау бол. Кай жер келдири? А, нишүн алып келдиң? Экеу. Эки болсо бирөөнү мына жер келдиремиз. Аха. А, экинчисин менин орун басарымдын кабинетине келдиремиз. Болду ага. А, Пери. Азыр мына Бахттын кабинетин көрсөтсөң жакшы. Жакшы. Баарын даярлап алып келсең го. Ооба ага, баарын даярлап алып келдим. А, Пери, Бахттын кабинетине апар. Жакшы. Болду ага. Рахмет. Сау бол. Келин. Ассалому алейкум, Азиз Полатович, мүмкүн бе? Ва алейкум ассалам, бакыт кел. Калай, ден соолугуң жакшы ма? Жакшы ра. Кармы жумуста? Калайсыз өзүңүз? Жакшы, шүгүр. Оо, бул картиналар оң болсун ага. Ага, ага, рахмет. Менин де кабинетиме картина сауга кетипсиз. Рахмет ага. Энди кабинетлер чырайлуу болуп турсун дедим да, калай унады ма? Унабы, унады. Бирок биз кысынып атырбыз ага. Негизи биз апелибиз керекпеди деп ойлойм анда. Энди эч кыснатын жер жок. Ага энди бир суроо туулады да. Айтсам бекен, айтпасам бекен. Энди айта бер. Ишинде калып коюп, күйүп болуп жүрмөсүн жане. Бул картиналар ненин эсебинен келип атыр? Жумуштун ба, я өзүңүздүн бе? Охо, бул күтүлмөгөн суроо болду. Бул картиналар жумуштун эсебинен келип атыр. Десем хайран калатын чыгарсаң, я? Korkma. Gözümün hesabından gelip atır. Kişi aylık tüstü o. Niye de? Eşav, gözüm soru batırman. Yende, ısı kartinalarda körgen vaxta, ısı soru birinci bu boyuna geldim edeyim ne? Yağo. Kabinetke jene bir iki zat alı gerekmedi de boylayman da. Yende kerek bolsa sağan aytırman da. Boladı, Aziz Boladı bıç. Öncüre bireyim. Boladı, boladı. Aa, ne mi? Obyekti jumsalar kalay bol batır. Islenip atır mı gözü? Ova, ova. Силенип атыр. Хаммеси жаксыма? Болады ава. Эртең объектлерди бир катар тексерип чыгабын. Соган тайын туруң. Жакшы. Болады, бара бер. Ата? Оу. Чертет балам ба? Ассалому алейкум. Ва алейкум ассалам. Шезат. Шезат балам, қалайсың? Әй, айнанай, қане. Сізге ауқата келдім, ата? Әй, бәрекетті, рахмет балам. Өні бөз. Қалай өзің? Оқуларын жақсы ма? Зор, зор, жақсы. Үгері батырсаң ба? Бәр ашайып. Әй, бәрекелі, бәрекелі. Әй. Ата? Сізге көптен берлі бір сұрау бергім келіп жүріп еді. Ал, не сұрау екен? Берсем бола ма? О, бере бер балам. Не сұрау екен? Ата, балаларыңыз жоқ па? Әй, балам. Бір балам бар. Қаяқта ол? Бұндан 15 жыл бұрын Москваға жұмыс істеуге кетіп еді. Сондан берлі елі келмеді. Қоңырау етіп сөйлесіп тұрған жоқсыз ба, ата? Сөйлеспегеніме де көп жыл болды ау.
Сол жақта үйленіп, қожалықлы да болыпты. Неге сізді алып кетпейді? Я болмаса тез-тезінен хабар алып тұрмайды. Қоңырау өтіп маған үйленгенлігін айтты. Той бере жақпан, аға Мәскеуге кел. Ова, өзім күтіп аламан, ұсы жақты жасайсаң, деді. Ал мен бара алмайман, дедім. Және бір қоңырау өткенде, аға, шайды сат та қасыма кел. Ова, бірге жасайық, деп еді. Мен бармайман, бармайман, дей бердім. Ал мен оған керісінше, келінді алып кел, тойды ұсы жақта берейік, дедім. Мен бара алмайман, дедім. Ашуландым ма, негедір телефонды жауып тасыладым. Әне, соңнан берлі еле сөйлесе алмай атырмыз. Әй, қартыңа уақытында маған ояқта не бар? Өз үйің өлің төсегін деген. Туылған жеріңе жетеме балам. Ата, хеш қапа болман, өзім сізге қарайман. Әй, бәрекелі. Үсізді жақсы көреміз, ата. Айнан, айн, рахмет, рахмет, өні бөз. Хазір ауқатларды салып әкеп берейін? Әй, өзім салып алама, балам. Сен оқуыңа кесіп қалма, тренеріпің бар, үлгерің көріп. Бара бер, балам, рахмет. Айнан, айн. Сау болың, ата. Рахмет. Айнан, айн, пәлем. Ау. Ha, Тәңір аға? Арма. Бар бол. Не қып тұрсың? Самалап ойланып тұрмады. Ананы ойлап атырсың ба? А, бас есеп шы жұмыста ба? Е, неді? Сорай тұғын бір екі затларым бар еді. Ана оқиларымыз бе? Е, яғыл. Бас қазат. Жүр, бірге барайық. Жүректе жарылып болды. Кешегі ақшаларымыз бе? Е, яғыл. Бас қазат. Жүректі жарылып болды бала. Мына сақи басылығын құйдырып тұрға адам. Ауа. Алған затларын сұрастырып көрейін. Мүмкін бе? Ау, келін. Ассалаум алейкум. Уалейкум ассалам. Ассалаум алейкум. Уалейкум ассалам. Әрме аға. Ай, бар болың. Ай, бір затларды сұрап, анықлық қыртып ала қояйық деп едім. Ай, не амалық па? Не болды, айта берім. Мына кабинетлерге келген картиналар ненің есебінен келді? Не екен десем? Ау, айлығынан ұстатып қалды ғой. Бұйыртпай берген фирмаға тастап бердім ғой. Осы Азиз деген бастыққа тым түсінбедім ай. Әй, өзінше әмме жұмысты таза істеймін деп жүрген ғой, сақи бол. Ау, менен де күнде осы мекеменің есебатларын сұрап жатыр. Ана күнгі ақша не қылдың, жігітлер? Әй, оның деме? Ау. Әй, ол бар ғой ол. Құрылыс материалдарын алып қойып соған. Ау, бармай тұр, ертең менің басым кетіп қалмасын және тағы. Қорқпай ақ қой, бәрі жақсы болып кетеді. Ұсы шапиорда бизар болып кеткен. Машынына құйған бензинлердің есабын күнде сұрап отырады дейді ал. Әй, бұл жұрыс болмайды жігітлер. Тезірек әрекетін қылуымыз керек. Көреміз, қашан қашекем, айлығынан күн көреді оның. Жігітлер тыныштық па, не амалық па? Әй, тыныштық қой. Тыныштық қой. Қойым нәме қой. Яқшы. Болады. Яқшы. Болады, яқшы, аман болым. Мына музыканы қайтарып тұрмын. Яқшы, яқшы. Мына жол бойы дүкеннен базарлық алып, мына қоңыс атадан хабар алып кетейік. Яқшы. Сол қоңыс ағар сізге кім болады? Көп уақыттан бері қоңыс тұрамыз. Жалғыз тұрады. Бір баласы бар еді. Москваға жұмыс істеуге кетіп, міне 15 жыл болды ел қайтып келмеді. Ойбо. Шай суларына кім жәрдемдесе? Ау, кірпір дегенлері бар. Енді шай ауқатларынан атадан өзіміз хабар алып тұрамыз. Мына алдымыздағы дүкенде тоқтап алсаңыз да болады мына жерде. Жүрін бірге барып қайтайық. Яқшы басеке.
Kalay. Hey, koyun hav yatmadı mı? Tanslar bu. Kalay. Hey, ay koyun ay. Nemden kan adamsız kızlara sinyal baskansız kalay bu kanı bu. Keşiresiz. Konsu kardındaslar yedi. Al yendi basın. Mama! Ay, aytmakşı, jol jönökey, zaprapkaya girip benzinlik bitiş. Keşemez be kuyganımız özü. Yendi su bılay jürskop boldu o. Jürskop boldu dep, aldında kuygan benzinmenin 5 günde jürdük o. Ama ben bilmeyim onu, benzin jaman ba. Sondağı jumuska 2 mertte barıp geldik. Kalay benzin dörü tosta koyu mu? Yendi... Ау, мен де соған хайран қалып отырмын да. Сіз емес, мен хайран қалып отырмын ғой айтқан кәбіңізге. Техника деген кейде былай кейде олай болады. Хо, адам дегенде бір майданда көп оқ атшиды, бір майданда аз оқ атшиды ғой. Сондай нәрсе де бұл да. Assalamu alaikum, ata. Assalamu alaikum. Oh, alaikum assalam. Hey, nanay. Qalaysız? Densaulığınız yaxşı. Şükür, şükür, şükür Allah. Otursuz ba? Qani, amanlığın bergen. Amin. Qalay özleriniz? Amansa otursuz ba? Şükür, şükür Allah. Sizge anamdan alıp kelip edik mine. Hey, ne qılayın dep edin balam? Hiç nəsə kerigimiz yedi qo. Ata, ala berin. Endi mening de kelmegenime 3-4 gün bolıp qaptı. Endi jumısım da basa-basta bolıp ketti. Енді мен бүгін бір хабар алайын деп келбедім. Рахмет, рахмет. Тап жаңа Шерзат ауқат әкеліп кетіп еді. Келін де, мына Дилназ да тез-тез хабар алып тұрды. Бәріне рахмет, аға, рахмет. Ата енді еш қысынбаң. Беймәлел, һәммесі жақсы болады. Ал, ата, сәл асығыстау едім. Мен үйге де бармап едім, аз үйге барып, одан кейін жұмысқа кетемін де. Соның үшін рұқсат бересіз енді? Әй, жақсы. Әй, тоқтап тұр, Азиз балам. Азмаз іркіле тұр. Hazır mı ne? Hazır balam. Hazır mı ne? Çok çok dur balam. Ma, buna buldu al hani. Ho, kan yok kolunda kıl. Ho, al değil mi? Akşa kerekimiz. Ho, neki kerekimiz? Üyat buladı, hey, onu da kılman. Al değil mi? Salıp koyun ata, kerekimiz. Koysa balam, sonuçta vaktin beri mağın hizmet etip yatırsan. Al. Ata, bunun bari şimdi yüldün. Мен сізден ақша алмаймын. Салып қойын. Енді дәріпәріңізге керек болады. Ей, балам, айтқандай, пенсияңызды уақытында алып кеп беріп тұр ма? Ауа, беріп тұрды. Күні кеше пенсияны да беріп кетті. Мұны жиналып қалды ғо. Сонша пұлды не қыламын, балам? Тұра берсін. Ертең балаңыз келген уақытта керек болып жүреді ғой. Салып қойын, керек болады. Ей, балам, мына мойныма қарыз болмасын деймін де, сонша қызмет етіп отырсаң. Ешқандай қарыз болмайды. Бізге тек пәтеріңізді берсеңіз болды. Сол жетеді өзі. Қане, айтын. Әй, айдан айлар, әй. Әлей, әумин. Әлейім жолларыңыз ашық болсын. Әумин. Табысларыңыз мол болсын. Бұл қызларыңыздың рәхәтлерін көрін. Әумин. Абырой мәртебеңіз бұндан да бетер арта берсін. Әлей, әумин. Әумин. Әй, рахмет. Ал, яқшы. Ал, яқшы онда, айнан айн. Кел тұрын. Рахмет. Амин етің, амин етің. Хе, рахмет. Болады яқсы. Кел тұрыңдар айнан айлар. Болады, сау болын. Кем болман. Хей, балларым ай. Орны қояйын. Әне. Хау, шайға келі қойын. Шайын қайнады ма? Ауа, ауа, келі бер. Оқатында келіп, мен әзір жұмысқа кетуім керек. Ауа, әзір, оқатын тайын тұрды. Хау, айтпақшы Азиз, кредитті не алдың? Айлықта өткердім, кабинетке анамнан алдым. Атадан да хабар алып келдім. Азиз, атадан хабар алу ғой яқшы. Хау, кабинетке анамнан алған нес? Ойланбайсың ба, үйге де анамнан алуымыз керек қой еле. Яқшы қойш, ілажы болар қойса. Қойшы, ілажды өзің болдырмай атырсаң. Басылық болған адамынен бір жылдан асты. Басқа адам болғанда өзің пайдасын сілер еді. Сен болсаң мынау жүрсің. Я басылық екенді білмейміз, я әпуай қызметкер екенді білмейміз. Енді не қыл керек енді? Не қыл десең енді? Еш нәрсе қылма, яқшы ма? Еш нәрсе қылма. Саған айтып-айтып шаршадым.
Менің мінекей айлығым тамақтан ауыспайды. Сенің айлың анау кредиттен ауыспайды. Я жұмыстан пайдалануды білмейсің. Хау, айтпақшы, кешеде ана, танысымды жібермедім ғой саған. Олардан қайтарып жіберсең. Үйге келіп еді, кішігірім сауғамыз бар деп. Сеннен қорқамнан ала алмай қайтарып жібердім. Маңғыра, еш кімнен еш нәрсе алушы болма, яқшы ма? Со алмай отырмыз ғой, өзі бір нәрсе қылар деп. Алма, басың балаға қалады. Сеніп отырған күніміз мынау. Я достарым менен қыдыра алмасам, я бір отырыспақларына қосыла алмасам, я достар бір кейін алмасам, елі сол жүрсіміз. Апа, қош, осы қапты бір жылдан бері айтып кетірсіз ғой, пайдасы жоқ, құры өзіңіз де ортып аласыз. Айтпай қой балам. Аға, арасында апамның айтқан тыңлағанда не қылар еді? Жаман зат айтпайды ғой. Мен де жаман зат істеп отқан жоқпын балам. Аға, айтсам бекен, айтпасам бекен. Айта бер қане. Бәрібір орыламайсыз да. Нығыра қызым, күннен бұрын план пішпей айт. Мағыл келсе орылаймыз. Болмаса яқ дей жақсыз ғой. Яқшы, яқшы, айт, айт, айт. Яқшы, айта берейін. Мен ертеңнен бастап таялыққа барамын. Маған ақша керек. Қызым, саған таялықтың не керегі бар? Мектепте не үшін оқытады? Барлық пәннен үйретсе, осы мектебіңде алған білімің жетпей ме сол? Сол мектепте алған біліммен көп затқа ерісуге болады. Аға, мен де бір нәрсе жағадым. Ажапама айтқан сөзін теңе айтқым келмей қалды ғой. Білемін ғой сенің не айта жағыңды. Не? Спорт залға баруым керек десең, соған ақша керек десең. Ей, ана, мектебіңдегі спорт зал сілерді бибіл оқытады сілерді, тайырлайды со. Азиз, саған не болған? Мен сені тани алмай тұрмын. Танымасаң танысып қояйық. Менің атым Азиз. Күш. Яқшы қой, ойнап отырмын, әзілесіп отырмын. Нығыра, Ділназ, Шерзат, беремін, ақша беремін. Әй, болдыма. Үйде олды оғынмайды. Отыр. Бірінші марте ағамды күндіріміз. Рас болғай әйтеуір. Хей, балам, қайдем о. Бұл барысы болса, білмедім не болатын. Еш нәрсе болмайды. Бірақ мен бір нәрсеге хайран қаламын да, біздердің уақытымызда таярлық деген нәрсенің өзі жоқ еді ал. Сол мектепті алған біліміміз менен жоғары оқу орындарына кірдік. Енді қазір таярлық дейді, репетитор дейді, еш түсінбеймін да. Азиз, қазір заман басқа, сен ол дәуірлерді күсей бермей ақ қой. Заманда тұрған гәп жоқ ал. Гәп адамдарда. Нығыра, менің пікірімше, сол мектепті алған білім менен оқуға кірген мақұл деп ойлаймын. Репетитор не қылады? Не қылады ол? Сұрау жауапты ядалтатып болған, оны ядалаған соң не пайдасы бар? Ол оқушының ар жағында білім болмаса не пайдасы бар? Уай-уу, яқшы, қой қойш кестіріп қалдың ғой, ақыл. Солай да енді. Қой, яқшы, шайланшын. Оқат жек, оқатында кел. Хазір. Аға, арма. Бар бол. Ассалам алейкум. Бұл не кейфиятың жоқ? Ей, мына бастықта күйдіріп тұр адамды. Хау, жүрген километрге шегім есеп алады. Ал енді далада қалдық. Ей, мына бензинді құйып айтып кетпесем машинды. Ей, алдыңғы бастықтың дәуірі жақсы еді ау, я. Күнде кафе, күнде қыдыру. Ой, дұрыс айтасың ай. Ол бастықтың менің ойша ісі жоқ еді ғой. Бензинді қалегенімше құйып айтатын едім. Бұл енді өзінше чесней боламан деп атырғаны ғой. Көреміз. Қашанға шегім жүретінін. Я, бақыт. Тәңіріға. Бұның чесней боп жүргенін себебін білдім. Қалайша? Жүр. Мына қа шетілуге шығып айтып берейін. Жүр, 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 жүр. Жүр, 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 жүр. Я, жігітлер. Бұны чесней деп ойлап, қате ойлап жүрген екенбіз. Түсіндіріп айтса. Бұл өзінше адамлардан ақша алмай, кабинетке зат алдырса да өзінің айлығынан алдырып, аппақ қойып жүр десек, гәп басқа жақ деген. Тезірек айта қойса? Мына менің балдызым әнеугүні жұмыс сұрап барған екен, алмаған. Сауғамыз бар десек те, тыңламай жүрген себебін енді білдім. Ой, гәп соза бердің ау. Әй, бір түсіндіріп айтшы. Құлласы, бұның жалғыз тұратын бір қоңсысы бар екен. Жасы да біразға барып қалған. Сол? Бұлар сол ғарының шай суларына жәрдемдесіп жүр екен. Ал бұл ғарының
Bizim baslıkka ne katnası var? Ау енді со қарының аймай алып тұрған пенсиясы бар емес пе? Жинеп қойған. Ау оннан қаса баласы Россиядан бұрын ақша жіберіп тұрған. Бір чемодан толы ақша көрдім үйінде. Доллары да, сомы да бар. Қашан көрдің? Бағана бастық пенен үйіне анамын ұзатып алып барып едік. Сол кезде қары біздің бастыққа ақша бере жарады. Бірақ мына біздің чесіне алмады. Қаншадай бар? Қаншадай барын білмеймін де, бірақ дым көп. Чемодан толып тұр екен ғой. Я бірде менің көзімше алмады сол. Онда сол қарын ақшаларынан пайдаланып жүрген болуы мүмкін ғой. Баслық алмаған менен баслықтағы жеңгеміз алады. Ауа да. Өзінше жұмыста чесней боламан деп, бірақ ана жақта басқа адам болып жүр екен ғой, ә? Әм ақша, әм шай. Егізі бізің бастық аппақ емес екен ғой. Ол ұзақты көздеп жүрген. Енді жігіттер жаңағы ақшаны көріп қатып қаппан қал. Негізі жұмыста пайдаланбаған бірен анық соғарды пайдаланып жүр. Әй! Не қып тұрсыздар, әй? Әзір барамыз. Әзір, әзір. Жігіттер, кені ойласам ақшы. Әзір баратырмал. Қалай, Шерзат? Қалай, Роман? Бұл не сен ағаң Митеке машинмен әкелмеді ме? Яқ, мен де кішкентай болмам ба? Бір өзім келгенді жақсы көремін. Ағаң шофер әкелгісі келмеген шығар да? Болмаса кішкентай қарамайды ғой. Ана, бізден үлкен Фархат танисың ба? Ауа. Оны да ағасы Митеке машинмен әкеледі ғой. Ол бір өзі келген қорқақ болып шығар да? Сонда не мені қорқақ деп тұрсың ба? Яқ, қайдым? Білмеймін, сен не мен деп бір өзің келе алмайсың ба? Келе аламын. Бірақ машинмен келген бәрібір басқаша да. Негізі пиада келген басқаша. Себебі атырап тамашалап келесең, ондан қала берді пиада жүру денсаулыққа пайда. Машинмен келді, атырапты тамашалауға болады ғой. Кім айтты денсаулыққа пайда деп? Ағам айтты. Сені әкелгісі келмегеннен кейін сөйтіп айтқан ғой. Неге тоқтап қалдың? Жүрсейші. Бара бер, бараман. Сен не бұрын мектепке келіп отырмасаң болмайды. Болмаса мақтанғанын қоймайды. Аға, арасында әкеліп тұрғандар не қатуған еді? Мен басық болып келген уақытта Ұсқымырат сол тұрсында тұрып еді. Қараң, арадан қанша уақыт өтті? Елі сол тұрсында тұрды. Бұған кім жауап береді? Мен? Қалған жұмыстарды қашан істейміз? Істелу керек, Азиз Болатович. Енді істелу керек болса, не қып тұр енді бұлар? Ұмыратты толық салмай тұрып, нағыра? Бір жерлерін сыбап жібергенсіз. Өзі үш қабатлы ұмырат болса, мына құйған сементлеріңізде талапқа жауап бермейді. Енді, Азиз Болатович, бұл ұмаратқа ажыратылған ақшалар толық өткеріп берілмеді. Қалай өткеріп берілмейді? Сонда қалай жұмыс басып жүрсіздер? Таңыраға, сіз құрылыс материалдарына сіз емес пе жауапкер? Дұрыс-дұрыс, Басеке, дұрыс айтасың. Неғо, Басеке, біз құрылыс материалдарына ақша өткеріп қойғанбыз. Ал? Тек сол затты, сол материалдарды зауыт шығаруға үлгер алмай атқан шығарда. Ауа-ауа, елі алатығын материалларымыз бар. Ауа-ауа. Сонда зауыт бір жылдан бері бұл ұмаратқа материал жеткеріп үлгер алмай атырма сонда? Енді, Басеке білес, қазір жұмыстың, құрылыстың нағыз қайнап отырған уақыты. Енді қай біріне үлгере береді аға? Анық сол зауытқа пұл өткердіңіз бе? А? Өткердіңіз бе? Келді, ауа. Әй! Бірге барып өткізген жоқсыз ба? Екеуін мен апарып қайттым ғой. Ауа, бұл сен барадың ғой. Ауа. Өткеді де. Негізі, біздер ол жерден көп материалдар алдық. Енді қанша қалған бір есаплап көруіміз керек та. Анық пұл өткерген болсаңыз талап етін. Мағанда бұл ұмараттың пітуі үшін уақыт беріп қойыпты ғой. Ауа. Мен де есап беруім керек қой. Дұрыс айтасыз.
Yaxşı, onday bolatın bolsa, jumısqa barıp bas hesapşı menen hesap alsamız. Qayerge pul ötkerdi, qayerge ötkermedi, bärin anıqlaymız. Endi Aziz Polatovich, bizlerge azgantay waqıt berin. Kuruluşlar menen de söylesip, jumısta tez arada devam ettiremiz. Ya. Мен сіздерге уақыт бере алмаймын. А сіздер істемегенсіздер. Яхшы гап былай. Сіздерге бір апта уақыт беремін. Мен бір аптадан кейін келіп көремін. Егер имаратта өзгеріс болмаса, басыңыз менен жауап бересіз. Түсіндіңіз ғой. Яхшы жігіттер, рахмет. Басқа біткен бәле болды ғой. Тәңір аға, сіз де қызықсыз ау. Жоқ болды өткеріп қойыппыз деп. Енді бір зат деп, анау-мынау деп алжастыруымыз керек қой. Осы алдана тұрған беді. Қазір барып бас есепші менен сөйлеседі. Керек десең, ана пул өткеріп қойыппыз деген заводына барып, ол жақты да сұрастырып тынышына қоймайды бұл. Білесің, ол жерден алатын материалдарымыз жоқ. Ол сізді қарыздап тұрды, екеуміздің атымыздан басқа ат жоқ. Басқатып кетті. Негізі алдыңғы бастық жақсы еді. Айтуы нәрсеге солай ма деп сеніп кете береді ғой. Ой, мынауың бір жүргеуші дей бәле ғой, а? Бір апта уақыт берді. Бір аптаның ішінде бұны бір жақлы қылмасақ, кейін кеш болады. Енді не қылуымыз керек? Білмеймін, бір нәрсе қылу керек. Жұмыс бетке барып шофермен сөйлесіп көреміз бе? Негізі ұсыну орнына сен бастық болуың керек еді. Хау адамдар айтып атыр, сені болады деген кәм шығып еді. Өзің де әрекет ете қоймадың да. Білмеймін, мынау қаяқтан шыққанын. Жүр. Қайырға дейін барады екен көрейік та. Ha, балам, не қылып жүрсің бұл жерде? Түсілік уақыты болды. Сізбен бірге үйге қайтпақшымын. Маған қарама, қайта бер. Сөйтіп айтатынын сезіп тұрып едім. Аға, үйге ауқатлануға бармайсыз ба? Соңырақ барамын. Елі істей тұрған жұмыстарым бар. Сен әстен кете бер. Маған қарама да, сен апаңа жәрдем бер. Мына қоңсы атадан хабар алдың ба? Өзім апарып кетейін ба? Иә, өзі кете алады. Енді не болсаған? Қайттым мен. Шерзат. Ау. Тоқта балам, яқша азып бірге қайтамыз. Yes. Ой. Ой. Ашапа, апа. Ау. Бүгінде менде не? Сізге зор жаңалығым бар. Қандай? Етіншілік па? Е, құрмет жаңалығын алдың ба? Ау, онан да зор жаңалық. Бес алдың ба? Яға, о, ойнамай қат ұлыма. Ау, айта қойса балам. Бүгін мен бірінші марте ағамның машинада келдім. О. Рас па? Жақсы ғой. Рас. Тупай, тупай, рас болсын. Қалай келе қойдым? Енді бір баланың көлі көтеріліп қалсын дедік. Яғ ал, негізі мен ағамның жұмыс бетіне бардым. Болмаса, ағам машина міне алмаймын ғой. Хе, мен қаланша мектебіне барып алып қайты деп хайран болып атыр едім ғой. Оның хайран қалатын жері жоқ. Балам, ендігіден былай ағаң жұмысына барма. Хе, неге? Болмайды балам. Оқудан шығып тур үйге қайт. Ағаңды қолайсыз жағдайға қалдырып қойсаң. Яхшы. О, мына ақылды келіншек кімнің келіншегі екен ай? Әй, балам, апаң дұрыс айтады. Естің бе? Яқшы. Аға? Ау. Біз апам екеуміз ауға қыдырып барып қайтажақпыз. Ау, әй, неге? Ау, жаңағы айтқандай. Мына мұрзағадағы келін бар ғой. Ал? Соның інісі үйленген екен. Соған рұқсат берсең барып келейін. Енді барайын. Болды, барып қайта қойым. Біздер Шерзат екеуміз үй бағып қаламыз. Ертең демалыс екен ау, иә? Ауа, соған Дилназ алып баратырмын бірге. Болды, болды, барып қайта қойың, ау. Яқшы, мен қазір кейін келемін. Басеке, ау. Мен не қылайын? Жұмысыңызды істей берін. Яқшы.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gel bulay. Baslık bizlerin ızımızda tek seri batır. Sonun için bir nersi kılığımız gerek. Ne kılamız? Baslıktan konusu karısı var mı? Al. Sondan kabarak koymamız gerek. He amalık mı? Amalık emes. Kullası baslık osu vakka çekemde ıslengen cümüşlerden hesabını sonra batır. Oğan konusu karının ne katnası var? Sen batırlayı verme. Jaslap düşünüp al. Eğer müne baslıktan cümüşten ketuğun kalesen, sen bizlerin aytkanımızda kılığın gerek. Bulması su baslıktan bir kesinleşip şüre ver. Yok. Men ne kılığın gerek sonda? Bizim akıllı baslık cümüşte oturgan vaqtta bizler Tanırağa menen qarıdan kabar alığa baramız. Sol vaqtta telefon arkalı sen bizlerge kabar berip burasan. Ova. Ne kılacaksın sonda onu? Keşegede özün aytkan joqsan ba? Qarının akşası köp dep. Ova. Sonu yeplip aljastırıp pulunu alımız gerek. Sağında payıngı veremiz. Tek sen baslıklı jumıstan kaytayın deyip atıp da degen kabardı versen bol. Ova. Onu kılaylasız. Ey, olcağı ne kılasın? Aytkandı kıl bol. Jene yerten basımız baleye kalp jürmesin. Sen olcağının gamjeme. Garrıga heç nerse bolmaydı. Tek bizler pul dağılığının yollarını oylasamız. Ova. Ey, akşaları. Kay jerde dedin? Sol garı jatkın kattı aslında. Болды. Баслык азан уақыт жұмыста болған кезде ғарыдан хабар алып қайтамыз. Сен біздерге тез-тезден хабар беріп тұрасың, яқшы ма? Яқшы. Әйтеуір ертең басымызға бәле сатып алмайық. Құлласы, сен қорқма. Баслык қайықта жүрді, соның информациясын біздерге жеткізіп тұрсаң болды. Болды, яқшы. Келістік қой. Кеттік. Балам, мен азыр жұмысқа барып қайтамын. Мен келемен деген шыншыңа отыр яқшы ма үйде? Яқшы. Ямаса, атаңның үйіне апарайын ба? Яға баға, үйде қала берейін. Сіз келемен дегенше сабақларымды тайлап отырамын. Бір өзің қорықпайсың ба? Өзімнің үйім ғой, кімнен қорқамын? Енді, егер аш болсаң, ана асханада апаң тайырлап кеткен ауқат бар. Соны ыстып жей яқшы ма? Білемін аға, бұрын еш өйтіп айтпайтын едіңіз ғой. Енді апаң болмаған екен айтып отырмын да. А. Сабағыңды тайырлап үйде отыр яқшы ма? Яқшы. Айтпақшы, апам қашан келеді? Не, апаң дәру сағынып қалдың ба? Ей, апам болмаса бір түрлі екен да. Бүгін кешке шекім келу керек. Бәлкім түсі де кеп қалуы мүмкін. Ал балам, машин келді. Мен жұмысқа барып қайтамын. Яқшы. Егер бұрзат болса, маған қоңырау қыл. Яқшы ма? Болды, яқшы. Сабақларың тайырлап отыр. Үхі. Жүре бермей. Қағы батыр ма? Қабарласқандай адам бар ма? Әзір, әзір. Қабарласып берем? Әзір, балам. Кім екен бұл? Йо, бисмилла. Әзір, әзір. Мүмкін бе? Ау? Ассалаум алейкум. Уалейкум ассалам. Келін, келін. Ассалаум алейкум. Қане, әзет әуірі, амансылығын берге. Ауа? Ата газден тексеріп жүредік. Газден дейсен де? Ауа, осы суық күлдері рейт басланды. Әр бір үйді көзден өткеріп жүрміз. Болады, болам, бәрі кәлі әт тексері қойын. Ау, бірақ,
Жақында ғана тексеріп кетіп еді ғой газшылар. Дұрыс қаға. Енді ол уақытлары қазақтан суретке алмаған болса керек аға. Солай ма? Енді қазір таза талап шықты. Тексерген үйлеріңізді суретке алың деп атыр. Е, солай ма? Ауа, ауа. Е, дұрыс, дұрыс. Тәртіп қағидаға бойсынғанымыз мақұл. Ауа да. Арқайын тексере бер. Ата қазанғана қай жағында еді? Өзіңіз көрсетіп жібересіз бе? Қазанғана мына жақта. Қазір көрсетейін. Тәңір ағасыз. Регистрларды бір қатар көзден өткеріп шыға бер. Біз қазанғананы көріп қайтамыз. Сен сол жақта бола бер. Қане, қане, қане. Міне, көре ғой. Қане, бір көре. Мен бұларға тапсырма бергеніме қанша уақыт болды? Бір апта болды. Әне. Бірақ еш нәрсе істемеген. Енді бұлар менен басқаша сөйлесе мен. Негізі бұл объект мен келмей тұрып басланған. Дұрыс па? Дұрыс. Ал бұлар болса арқан жүріпті ғой. Арқай һәмме зат бітіріп қойғандай да. Ақша ажыратылған. Бұл ақша ажыратылғанын бас есепші да дәлелдеп тұр ғой. А, солай ма? Сонда неге енді олар елеге жеген мүсілмейдір? Енді бәсеке оларда қарап жүрген жоқ. Кеше бір құрылыс материалдарын сөйлесіп атқанда еді. Сіз қайдан білесіз оны? Кешегіде өзіңіз тапсырма беріп едіңіз, соған қарап айтып отырғаным ғой енді. Маған құры бос уәделер керек емес. Берілген тапсырманы уақытында орындау керек. Істеген ісіменен дәлелдеу керек. Ай енді осы елдің азаматы болсақ, халықтың жағдайын ойламасақ, халық үшін қызмет етпесек, біздің жігіт болғанымыздың, бұл лауазымды иелегеніміздің не керегі бар? Кімге керегі бар? Дұппа дұрыс айтасыз. Басеке, сізге қарап тұрып, сіздің пікірлеріңіз, дүниеге деген көзқарасыңыз ұлы ма басқалардан ажыралып тұрады? Мен сізден үлкен болсам да, сізден жақсы тарапыңызды, көп нәрселеріңізді үйреніп отырмын. Солай ма? Сөйлесіп алсам бола ма телефонда? Мейлі, мейлі, мейлі. Оу. Hazır, hazır, hazır. Bәрі жақсы ма екен? Жақсы, жақсы, сенде не? Ауа, ауа, ауа. Бәрін көріп отырмын. Hazır міне. Кімменен сөйлесіп отырсыз? Үйдегілер ғой. Тезірек кетейік, басқа объектілерді де көруіміз керек. Ау, басеке. Ау. Машинды қыстырып қоя берсе болады ма? Болады, болады. Ата үйде бір өзіңіз тұрасыз ба? Ауа, ауа. Ау, үйге квартирант алсаңыз болай ма? Қосымша дарамат болар ма еді? Әй, енді ояғым балама, еш ойламаппан. Қосымша дарамат деп, ау, ауылдан қалаға оқуға келген балалар болса, үйімнің есігі ашық, беймелер келе берсін. Болады, болады. Енді қаларымыз квартираға. Қалай, бәрі жақсы екен? Бір қатар түсіріп шықтым. Әй, жақсы екен. Алаға Хәмбесі көзден өткердін. Жылту системаларының бәрі жақсы істеп тұрған екен. Ау, айттым көз жақында ғана тексеріп кетті деп. Жақсы шығарау. Тәңіраға, хәмбесін түсіріп алдым. Дізімге кіртіп қойын. Болды, болды. Қане ата, ат памиляңыз жәл жіберейін. Қол қойып жібересіз. Мәйлі, мәйлі, мәйлі. Мәйлі. Сапарып. Тоқта, әзір, тоқта. Сапарып.
Yerim bet atım. Saparıp. Ava. Kan ava. Buna jirge kol koyu verin. Evet, meyli meyli. Hey, buna belgilip koygan jirge mi? Mene. Boldun be? Biz şumusumuzda bolduk. Söytüp ballar tez tezden tekserip buradın. Hey, yakşı yakşı. Hiç iyileştirmeyiz. Yakşı yakşı. Hey, iyileştirmeyi ben bulam, kele koyum. Ama odurun. Şumusların sonunda o aileneyler. Yakşı. Şumuslarınızda tabislar bolsun. Ne kıldın? Yepledin be? Kara. Zor. Енді честнейдің өзіне көрсетіп қояйық. Асықпа еле, жобамыздың екінші бөліміне өтеміз. Айда кеттік. Объектлерді көріп жүрмен. Yes. Alo? Alo. Bakın. Ne diyeceksin? Ayta ver. Baslık. Emirat'tan özünü tastadı. Ne? Hey. Sen ne kapta avcısın? Baslıkta Ümeret'ten özün jerge tasladı deyip kongurau kıldın. Bizler çakırma duru hazır. Men kayaktan bileyim. Birinci tajdan segirgen eken ko. Sonun anıgın bilip almaysan ba. Bizler köp adamga aytıp tasladık ko. Nege segirgen eken? Tekşeden suga yerinip, kumlukka segirgen. Ha sonu bilip, keyin aytpaysan ba bizlerge? Ey, sen de bir... Şunun, seni ne aytacağım bileyik? Adam degen bir anıgın bileyip alma. Gel. Assalamu aleyküm. Aleyküm assalam, gelin. Şağırtkan egensiz? Tınçlık bak özü. Nege şağırttı de olaysız? Kaydın bileyim. Amalık baytıyor. Sonu sizlerden sorayacak ben. Amalık baytıyor. Baseke tuğrusu işlerseki tüsün bir atırmız. So, men de işlerseki tüsün bir atırman. Nege onday kaldınız? Ha? Ne uşun? Kaysınız cevap beresiz. Bakht sen kon yegizinde köbrek cevap ger. Bakar. Havaga. Ne oldu sizlerge? Katta albıraklap tursuzlar go. A otur. Ne oldu sizlerge? Yaxşı. Menin aytayın degenim keşegi obyekt meselesinde. Bilip koygan şıkan dedim bu. Tüsünbedim. Ne dediniz Tangırağa? İşte. Bugün
Tangırağanın tuğan günü bu. Soğan sizde hazırlayız kutluklayacak şardı bu oyladı da. Ne, solay mı? Kutluklayınız. Rahmet ağa, rahmet. Ömür yaşınız uzak olsun. Rahmet, rahmet. Den sağlığınız bekken olsun. Al menin aytacağım başka nerse. Ekeuñizge jeterlişe vaqt berildi. Bırak hiç nerse islemegensiz. Hiç nerse özgürmegen. Ajıratılgan aqşalar qayda? Alıngan kuruluş materialları kayda? Hiç kaysısı yok. Bugün usu mesele boyunca jumısqa tekserüşüler çakıracakmın. Yende ondan aldın sizlerden aldınızdan bir ağız öteyin de batırmın. Ne deysizler? Yende Aziz Polatovich, sizin kuyup pisip atırganınız durus. Hı. Объект мәселесіне келетін болсақ, оны жұмыслап атырмыз. Аға. Сізге 1-2 күннен есабын береміз. Сәл сабыр етіп тұрсаңыз болды. Аға, 1-2 күн ия? Аға. 1-2 қоссақ 3 болады. Сіздерге 3 күн уақыт беремін. Ар жағына енді маған өкпелемейсіз. Болды, болды басеке. Ол жағынан қадіржан бола берің. Құда қалайса көріп қуанып қаласыз басеке. Nen körüp qonıp qalaman. Obyektdi da obyektdi. Awa obyekt obyekt. Solay mı? Awa awa. Boladı. Bara berin. Aha. Bossızlar. Bolat. Yaxşı. Rahmet. Ağa? Au. Özünüz baslıksız. Awa. Nege jumısınızda adamlardı üyge akelip setpeysiz? Balam, bol jumıstıñ jeri emes, bol meniñ jerim. Bunun üşin özüm istewim kerek. Jumıstağlarga aytuğa bolmaydı. Hey, toy qalay ötti? Ha, boladı, jaqsı ötti. Ağaylardıñ bäri sen sorap atıptı. Salim aytıp berdi. Nege kelmedi dep atıptı. Au, aytpadım ba jumısı basabas, jumıs köp dep? Aytdım. Hau ol jumıstıñ adamı, on elestirmeñ dedim. Au Chesniğa salem ayt. Hau sal asten Chesni bola bersin dep. Sen üstüñden külip atır ağaylar. Endi ağaylarda şağmet basladı ma? Ey. Nege sizler toyğa jol maşınmen kelesiz? Hau küyüñniñ şoför akelmedi me dep hämme ağaylar üstüñden küldi go. Jol maşın men bardıñ ne? Başqa maşın men bardıñ ne? Oğan şekem ayta berip. Енді баслықтың әйелін шофері әкелу керек шығар деген ғо. Жұмысыңды істесе. Алан алады. Қайтарсын жолда машын күтіп тұрсақ, пазыла жағам да күлді. Не дейді? Хау күйің баслық бола тұра. Ұсындай той мерекелерге хау шофер әкеп тастамады ма жеңге? Деп күлді да не қылдейді басқа? Ей, ондай гәплерді жүді күліңізге ала бермен. Адамлар айта береді. Күлімізге алып алып үйреніп кеттік қо. Кеше сабақта бір мұғалім ата-аналарыңыз кім боп жұмыс істейді деп сұрау берді. Сен не дедің? Мен Чесни басылық деп жауап бердім. Хәммесі күлді. Ей, сен де бір. Аға? Ау. Өзі сіз растанда басып болып жұмыс істейсіз бе? Ау да. Еш құсамайсыз. Е, неге? Ай, құсату қиын ау. Болды, теманы өзгертейік. Мен басылық болғалы бері хәммеңіз мен анализдеп болдыңыз қо. Эй, жұмыс басы-бас тез-тез істеп тастайық. Ондай гәп жақпайды саған. Хау, айтпақшы, жаңа атадан хабар алу керек еді. Эй, Шерзат Дүлназ, бар атадан барып хабар алып қайтың бар. Яқшы. Барын, ол тез-тез болайық мына жерде. Ana kompüter menden şuğlanıp jürgen balan jiberin mağan. Şağırtkan ekensiz? Ha? Hau, men sizdi emes ana kompüter menden şuğlanıp jürgen balan atkim edi? Jigerbayda aytasan ba? Men sol qayaqta, son şağırıp edim go. Ol menden ırsat sorap ketip edi. Şağıraq jağdaylarına baylanıslı bir zarı jumıslar çıkıp aldı. Ha, solay ma?
Ne hizmet ol? Men barmağım, mağan aytın da basege. Ha, mına kompüter kosulmay turuptu. Sonu oŋlatu kerek bolup tur. İlaj barınşa tezirek oŋlatu kerek. Keşke şekem tapsıratın hesabatlarım bar edi. Ha, men özüm oŋlatıp keleyin. Qayaqta oŋlatasın onu? O qadımğa Jigirbaydın oŋlatıp atqan yerine. Bilesiz be? Bilemen. Onda tezirek oŋlatıp alıp kelim onda. Boldı basege. Ha, keşke şekem hesabat tapsırmasan bolmaydı o. Boldı, boldı, boldı. Hazır. Onun artında bir iki şunurları var idi. Bilim suğağa. Birinci aparım emes. Kiyin ana bolğandan dərru mağan qoro qılın. Neçə son boldu mağan aytasız? Şart emes ağa. Şart, şart. Kiyin oğlap bolğandan mağan qoro qılasız da. Men oğan deyim obyektlərdi körib qaytaman. Bola mı? Bolat, arxayın bola bir ağa. Yaxşı, yaxşı. Hazır oğlap qaytaman. Bəli, sinikli. Qaşandan basab sizlərdən pul tələb edib yürüdü. Qobaqdan berli. O bizlər buna obyektdə tezrək fikirlik desək, bizim buna baslıq ay eli vaxt var. Özün cavab verməndə. Maqsədi nə sonda? O maqsədi axşa. Başqa nə bular? Ova? Baslıq olub gəlgəli bir hər istəyən yerimizi tekserib yürüdü. Onun oyunda istənilən obyekt emas. Tək axşa. Buğan dəlilləriniz var mı? Var, ova. Bir ülkün obyektke akşa ajratılıp edi. Alin sol ajratılgan akşadan menin ülösümde akip beresin deyip meni koymaya atıptı. Bugün de altına şağırıp alıp meni soradı. Son şavaktan beri bir kesilesip yatırgan bizlerge kıyım boldı o, ha? Əri beri aytpayak deyip jüredik. Koyar au, pikirlen qaytar deyip. Au, yak, qaytpaydı o. Qaytardın adam emes ol. Bul neşişi merti pul sorau? Ya bundan aldığında sizlerden pul talep etti mi? Hoy, aytarı var mı? Bizlerin obyektlerimizin pütbiyatırganı ısının kesirinin. Jasarat onun yok. Bizlerden yükş merti bakış aldı. Solay mı? Hatta yürü bana konfitörü buzluk kasa da sonu oğunlau bizlerin boyunmuşsa? Ava, ava. Dur saytadı. Haa, tüsünüklü. Olay olsa siz özünüzün telefonunuzdan baslığınızda konrağı etin. Akşa tayın bol, deyip aytın. O, telefon ağızda kaldı o. Hazır ayıt ama, bir minut. Alo, aleyküm, assalamu assalamu aleyküm. Tergeu işi patpolkovnik Kulmuratov ben. Hazır bir fukara jiberimen, kol telefonu ber jiberin sonun. Rahmet. Bol tüsündüm, alıp gelimen. Al, siz devam ettire verin. Kullası... Sondan katlı dämikti bul. Bırak bizlerden aldığında algan akşalarda katnasımız yok. Hı hı. Ana bas hesap şiminin bir zatlarda islep jüredi. Keyin bizler kısuğa karadı. Mine? O? Baslıktan o işi vardır. Alın alın söylesin kane. Dausın çıkarın. Ho! Tınlap durman. Tanrıqa bağınağı ne oldu? Bitti mi, bitmedi mi? Bitti, bitti. Bari tayın durdu. Jaksa eken, onu da alıp gele koyun. Hazır aparman. Tezirek alıp gelin, mağan katlı zarar olup dur. Ben sel keşliyor baraman. Obyektlerdi korup atırman. Ana bölme tazalaşı da bir kız bar çıkar. Sonu alda kabinetke koyup gide ver. Jaksa mı? Bolat, bolat. Jaksa. Bolama, bari jaksa mı? Ava, bari jaksa. Hazır aparman. Bolat, jaksa onda. Jaksa. Ani, istin su? Bu hesaptan korkayın deyip duran yok, ha? Ava. Sonda sizler ne kıldınız? Aytkan pullarını tayarlap koydunlar mı? Tayarladık. Eğer tayarlamasak bizler jumustan gitip kalıp amacım olamız o. Yakşı. Olay olsa, ol boyunca men başlarımen söylesemen. Arnavul toparmenen birge nızamlı türde jumus alıp baramız. Ham bunun aldını aluğa hareket etemiz. Rahmet. Rahmet, rahmet ağa. Rahmet. Rahmet. Bizler tezlere kutkarsanız jaksı bolar ed. Heç nerseni oyumlaman. Bırak tayın durun. Boldu bol. Bol. Yaxşı, rahmet, sağ bol. Sağ bol. Yaxşı. Hov, nalar yel kompüterde alıp gelmegen mi? Tayın bol deyip edo bağana.
Ne sunkum no? Қақтан келген ақша бұл? Қош, қозғалма, өтініш. Орныңыз сағалым. Сіз кімсіз? Куалар, кірім. Түсінбей отырмын, сіздер кімсіздер? Мен жинаят қыдыру бөлімінен майор Мәтқұрбаным жеткер боламын. Тыншылық па, не болып отыр бұл жерде? Әзіз Полатович, мен ішкі істер органынан тергеуші подполковник Құлмұрат Бақыт боламын. Иә, мен түсінбей отырмын, амалық па, не болды өзі? Сіз құрылыс объектілері бойынша көп мұқдарда пара талап еткеніңіз үшін сол бойынша тексеру жүргізуіміз керек. Кабинетіңізде де көзден өткеріміз шарт. Я, мархамат, көре беріңіз, бірақ мен еш нәрсеге түсінбей отырмын. Қане, көре беріңіз. Гуалар. Бірінші рет көріп тұрмын бұл затларды. Гуалар, көрдіңіз ғой, көрдіңіз ғой міне. Көрдік. Ал, Азиз Полатович, сіз бұған не дейсіз? Мен еш нәрсеге түсінбей отырмын. Рас, мен қазір көріп тұрмын бұл затларды. Біз менен бірге жүрмін. Тиісілі орында бәріне жауап бересіз. О, қалай енді? Жүрім. Я, мен кеттік. Ой. Ау. Амалық па, жаға? Бір минут сөйлесіп алсам бола ма? Көріп тұрғаныңыздай, амалық. Кеше тексеруден адам шақырдым деп едіңіз. Солар келді ме? Ауа келді. Уайымдамаң аға. Бәрі жақсы болады. Жұмысты өздеріміз іплеп тұрамыз. Мен еш нәрсені уайымдап отырған жоқпын. Сіздер де еш нәрсені уайымдамаң. Мен дәру келемін. Сәтінбесін аға. Ау, мен айтқаныңыз келсін. Айтқандай объектілерді не алдыңыз? Соны тезірек жұмыстаң, болмаса сіздерге де нөбет келеді. Оларды уайымдап не қыласыз? Қазір өзіңізді ойнайтын уақыт қой. Бәрінің ілесі болады. Қане, жүрім. Сіз аман сау келін. Ол жақларынан қам жемен. Ақыры құтылдық па? Құтылдық. Сіздерге де нәубет келеді дей ме? Тәм жақсы, біздермен келісейіп істей берсе болады ғой. Соны айтаман да. Не де болса, өзіне өзі қылды. Садық қоламан деп не болды? Иінімнен тау құлағандай болды. Бір хазіп ұйқылайтын шығарман. Әуелі бұны жуып алайық. Аха. Кеште кафеге барамыз. Шопырға айт, апар балып қайтын. Болды. Басеке, қызмет бізде. Ажапа. Ажапа. Хау, менің сабақларым таярлап берсе? Өзің таярла, менің де таярлайтын сабақларым көп. Мың сом ақша бермен, таярлап берін. Яқ, болмайды, өзің таярла дедім саған. Екі мың сом бермен, таярлап берінсе? Сен не деп отырсаң, таярла өзің. Жалқау боп қаласаң, үйтман ақшы туралы айтпа. 5000 беремен, таярлап беріңсе? Әкел яқшы. Балларым, жүрін оқатқа. Апа, қарын. Хау, бұл не яқшы? Маған 5000 сом беріп, сабам таярлап бер деп атыр. Не? Ау, апа, өзіңіз сөйлеспесеңіз болмайды. Балам, бұл несі? Апа, сіз неге қапа болып отырсыз? Мен сабақларымды қашан таярлап болдым. Тек ашпам сынап көрмекші едім. Бұл ақшан қайықтан алдың? Ерімбет атам берді. Кешегіде ауқыт апарған уақытта. Жаңа маған сабақларыңды ақша таярлата жақ едім ғо? Хау, ойнап отырман ажапа. Тек сізді сынап көрмекші едім. Алам екен, алмайым екен деп. Балам, сабақларыңды өзің таярла. Ақша беріп таярлатуға болмайды. Біздер саған соны үйретіп отырмыз ба? Сабақларың хәмесін өзің таярлауың керек. Екінші бұлай қазілес бе? Яқша па, кешірін. Айнан айналар. Хәме уақыт өзіңіздің наныңызды қадал менетіңізбен жен. Біреуге емес, өзіңіздің біліміңізге сүйенің. Яқшы ма? Яқшы. Қани? Яқшы. Жүрін, жүрін.
Aziz Polatmış. Demek sizin kabinetinizden çıkan son turalı onun içinden çıkan 25 milyon son puldan kabarım yok deyip atırsız. Oğan ne deysiz? Dürüst, kabarım yok. Sonda kabinetinizden kilit neşe öyle? 3 kilit bar edi. Biri mende, biri bölme tazalay tuğan kizmetkerde, biri karavulda. Siz bilmeyin ben degen sumkunun sartında hem içindeki pullarda sizin barmak izleriniz var bu. Oğan ne deysiz? Sebebi kabinetke kirgen kezimde tap otura tuğun stoldun astında sumku turgan eken. Hayran kaldım ne sumki eken bul dep. Sebebi sumku turu mümkün emes ta. Ne eken dep aşıp karasam içinde bir zat turgan eken. Dep alganımdı bilmen akşa eken ol. Hani sol bakta sizle kirip geldiniz. Sizin kol astınızda kizmetkerlerimin karım katnasınız kalay? Jaksız, jaman emes. Alıs berisleriniz yok muydu olar menin? Yak, onda artıkça hareket yok. Başka aytatığın kosumşa gapınız var mı? Var. Rahmet aynen aynen, rahmet. Hey ata. Көрмегенбиз көп экен го. Азизге шала жолып атыпты. Оны өзіңіз де білесіз го. Кісінің бір тиыны да қиянат етпейді. Ау, ақырым. Азиз де садық пәк басшылар кемнен кем сұрайды. Еш нәрсені қайғырма балам. Ақиқаттық майса да, бірақ еш уақыт сынбайды. Сені бір соғапке. Ау, оның жұмысына соншелі садықлығы, ау, мына көлігіне біздерді мінгізбейді ата. Ау, көлікті мемлекет жұмысты тез біткеру үшін беріп қойыпты. Жеке мәпім үшін емес деп, баланы да мінгізбейтін еді, білесің ғой ата. Ауа, ауа, білемен қарағым, білемен. Алланың өзі әзіз баламды сақлайды. Жаратқан ием, оттың ішінде пақтаны сақлайман деген. Келін, көп ойым қайғыға беріле берме. Бәрі жақсы болып кетеді қарақ. Үсі мен айтты де, бәрі жақсы болады. Құда қалесе, амин, айтқаныңыз келсін ата. Хау, ата айтпақшы, сіздің үйіңізге де милиция келді дей ме? Тыншылық па? Әй, келін, мені ешкеп ау. Мені ешкеп. Мына пенсияны жамғарыма қылып жинап қойған азылған пұлым бар еді. Хау, бірек күлікте газ тірістеміз деп, сойдауылда екі жігіт келіп тұр. Анақты тексерді, мынақты тексерді. Әй, ұсылардан келген бәле ау. Ой бо, ата, сізге де қиын болған екен. Хау, мына Азизді жаладан қалай құтқарып қаламыз, ата? Қарағым, от бәлесінен, су бәлесінен, жала бәлесінен сақлағай деген ата-бабадан бұрыннан кеатырған гәп бар. Құда қалесе, Азиз балам хақ болып, жүзі жарық болып үйге құлса да. Құда қалесе. Келін, сен оннан да балаларыңа қара. Көп, уайым шеге берме, күйіне берме. Елі бәрі жақсы болып кетеді. Ал онда мен милиция ханаға барып бәрін анықлап қайтайын. Яқшы ата, яқшы. Қане, әлей аумин. Көп берсін, берекет берсін, есесін, Алла жеткерсін, аманлығын берсін. Әзіз балам, хақ болып, аман есен, сау саламат шаңыраққа қуысқай. Алла Акбар. Ал, мен жаңаға милиция ханаға барып бәрін анықлап қайтайын. Яқшы. Еш нәрсе уайымлама қарағым. Болады да. Хәзір барып анықлап қайтамын. Ал, аман отырын. Хәзір анықлап қайтайын өзім. Жақсы барып қайтың ата. Болады, болады, яқшы, аман отырын. Өзінше алданбай тұрған адамдай болып жүретін еді. Түсініқат деп атыр еді. Хәзір өзі зырылдатып қойып түсініқат жазып атырған шығарады. Оу, айтқандай, кабинетінде тұрған картина қайда? Оны не қыласаң? Басылық сымақтың аперген затын. Хәмме заты менің жоқ болсын. Дұрыс айтасың. Келді! Кім келді? Келді! Кім? Оу. Кешегі екіңіздің берген көрсетпелеріңіз жалған болып шықты. Соны үшін бізбенен бірге жүр. Қане, қолғалым. Оу, не болды? Амандық па? Оу, жібер ау. Кешегі өзің менің телефонда сөйлестірдік қой.
Yakşı hal, hayra vermek oğlum. Ağa, siz de biz benimle birlikte yürüyorsunuz. Ya ağa, ben ayıbım yok. Buna iki oku ayıplı. Ne? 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 Dursan, ya sizler o. Bu yerde şahımda koyun. Ağa, ben barmayak koyun da. Yürüm. Barmayak koyun da. Vay o. Олар екеуі маған келіп айтқан уақытта мен жүді сеніп қалдым оларға. Аа. Жүді сеніп қалып айтты да олар. Негізі олар өздеріне өздері қылды. Себебі оларға көп уақыт беріп қойдым ғой. Хал, әне. Аға! Балам. Хей, балдарым ай. Қызым дейді. Ай, бәрекелле. Әзіз Болатович. Sizde kolayca şartlara çürüp koyduğum için sizden keşirim sorayımız. Rahmet. Oha. Sizde pul talep etip atır degen, jene kabinetinizde pul bar degen kabardı esken son, biz öz vazifalarımızda atkardık. Yine de siz kabinetinizde surettin arkasına kamera ornatkanınız, sizge jüden makul boldu. Bolmağanda siz javapkeşlikke tartılgan bolar ediniz. Keyin, boludan dərru qoŋıraq qoladı unutpan. Men oğan dem obyektlerdi körip qaytaman. Bolama? Bolat, arkayın bola bir aga. Yaxş. Hazır unutup qaytaman. Бірақ мен бәрібір хақиқатлық жүздеге шығады қонына ісіне тұқын едім. Әй, бәрекелі. Сізде өз ісіне қадал елімізде пұдайы басшылар көбейе берсін. Рахмет, сіздердің өзіңдер бір машақатлы.
hem jawapkerchilikli jumuslaringizda tasqin tabsar tilaymiz. Sizge kuş kuvat. Aman bolun. Al balam, körgen bilgenlerinin hemisi artta kalgan bolsun. Bul narsa hasla qaytalan bagay. Amin. Rahmet. Ey berekele. Айттым ғой сіздерге. Менің ағам рас көрінсен деп. Ол честный басылық. Яғни, садық басылық. Ей, бәле бала. Азиз Полатович, сіз жұмыстан босатылдыңыз. Ау! Ажапа, қалайсыз? Ау, қалай? Ау, рахмет, рахмет. Сілеге де жет бар ма жаңалық? Ауада, ауылда дұтап болып атыр ғой. Ау, ау. Алайтыр біздерді жездем жұмысқа кіріп. А енді ол болмайтын шығар да. Білесің ғой біздің. Болады ғой, лажы сесеңіз. Честный ғой, честный. Ал осы Құдайға шүкір, честный болсақ та жетісіп отырмыз. Естігенімізде мақтау бола берсін. Ал мүмкін берсін. Ой, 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 Атадан анаң қай? Аға, апасында мамаң айтқан тұрғанда не дейді? Ара? Әзе, не баласың? Айтыр бұны жуу керек е, мама? Апа? Ай, қайдан балам? Бұның честный болып жүргенін Не, сонда вот мені қарап тұр, мен жоқ болдым жерде. Көзімше шамалап тұрғанда қызым бар. Сонда бар. Қашан қалды? Яға, бұл оши. Ой, ой. Мына құрып отырған құмаратты бүгіт қой ішіміз керек. Ау, дүние тұрғанша тұрады. Мынау. Барамыз, отырамыз. Чаң, чаң, чаң. Деп ойнайсың, қалай болды? Мен честный басылық деп сұра жауап бердім. Болмайды ол жұмыс әкелу, жұмыс істету. Кет. Аға? Өзіңіз басылықсыз. Неге жұмыссыздың адам? Мен милицияға, милиция... Аға балам әзіз. Я, бірақ қойып тұр, бірінші мынаны шығып кетіп көрген ғой. Кабинет тұрған карт. Удастымен дұрса ұсаса, сені столдарды. Қол неге көріп бе? Бұнау не, сөйтіп тұрамайын, енді қол кейін.